no. Tuh, turun tuh. Tujuannya Pak. Sekolah ada gua seorang. Guys, ya. Up, guys, minum. Mondo. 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 Cari apa dia lo? Bebas tangan. Enggak lah. Enggak yang. Malu mak yang ada. Apa lo mak? Rambiang. Rambiang. Dan ya kita tuh. Bukan kere bang ada bang. Halo guys, kita perjalanan menuju surga duniawi. Kita mencari. Mau kemana Pak? Itu Pak. Itu mana nih, babi? Ada apa tuh? Halo guys. Oi. Save that sound guys. Halo. Kita menuju alam barzah guys. Entro ngomong nek aso ndak wae ri saya kudu lah biasa aja. Otak apa rasanya? Ngomong nek. Tersesat guys. Jalan ndak do. Manu cari murni sponsor guys ah. Taman manu jalannya. Di mana ini? Aduh yang nontonnya. Mampun. Gua dosen tentu gua. Dari sana ada satu ngalon-ngalon. Abin sa do eh. Do yu ka abin sa do ka. Mubazir aja. Kacau bawakan. Oh. Kone sanduk. Kodino dan le. Ha amnya kuma. Dan le mak, dan satu mak le. Ya kami ni lo. Separuh lah Pak. Tidur deh. Separuh lah. La. Oh, la. Camilan sing ini.
Kayak apa kan? Udah, apa sih? Mana kopi dah bang? Angin tetap berhembus, cuaca berubah, daun-daun tetap tumbuh, dan kata hatiku pun tak pernah berubah. Berjalan dengan apa adanya di malam yang dingin dan gelap sepi, berakku melayang pada kisah kita. Oke, udah ya. Oh iya dah, ada ketek yo. Udah. Ada goreng kotang ada boleh mi. Dulu lho. Berapa ribuan? Ya udah gak nah. Udah. Guys, Halo guys. Akhirnya lelanya terus. Kamu tinggi juara ini. Nah, biar semua ya, Cok. Yang mana ambil foto yang cak mandi juga kan? Jadi dulu enggak? Hah? Dulu ya. oke, sampai guys, sampai di air terjun Tarasah Panawan. Ini merupakan air terjun tertinggi di Nagari Mai, Kabupaten 50 Kota. Ini dah. Pagi. Do pagi do. Wih, bener. Pastinya. Bi. Ini si aja kopi jadi kau jengkek lu nah. Gitu. Mau ini loh. Nah. Kopi.
kopi dulu. Kopi dulu. Ah, isi aja ha. View-nya Gunung Merapi sama Singgalang. Ah, ini view dari bawah air terjun. Air terjun. Oops. Tinggi guys. Oke. Endo, Oi. tengok Endo. Hop.